Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Chers frères et sœurs, je suis heureuse de vous tenir compagnie pendant une demi-heure comme tous les vendredis pour notre émission Nos amis du purgatoire. Étant la mère de l'Église, la Vierge Marie pourrait tout à fait être la protectrice du purgatoire, la mère des âmes du purgatoire, la sainte patronne du purgatoire. C'est ainsi que ce soir, je vous propose comme thème de notre émission la sainte patronne du purgatoire. Et la parole de Dieu se trouve dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 12, premier verset. Un grand signe apparut dans le ciel, une femme ayant le soleil pour manteau, la lune sous les pieds et sur la tête une couronne de 12 étoiles. Bayaya ya luzolo, mbote ya beno. Mu ke na kilengi na kuvanda diaka kintwadi na beno na nkokila yayi, samu na émission ya beto yina beto ke landaka ba vendredi à partir ya 19 heures, yina beto ke zonzilaka luzingu na manima ya lufwa. Luzingu yina ke na kuvingila beto kana beto me bika ntoto yayi. Ni yawu yina bubu yayi beto ke na kuzonzila Marie comme patronne du purgatoire. Marie, reine du purgatoire. C'est l'un des privilèges que l'Église lui attribue. Marie, reine du purgatoire. À la fin de sa vie terrestre, la Vierge Marie entra directement au paradis, dans le triomphe de sa glorieuse Assomption, qui est célébrée le 15 août de chaque année. Elle devient immédiatement la reine du ciel par l'apanage de sa maternité divine. Elle devient à la fois la reine de la terre, en raison des honneurs qu'elle a toujours reçus et des grâces qu'elle ne cesse de déverser sur ses enfants. À ce titre, les docteurs de l'Église ajoutent donc cet autre titre, Marie, reine du purgatoire. Bayaya, l'Église ke na kuzonza na beto ti, na nsuka ya luzingu ya yandi awa na ntoto, Marie kwendaka directement na paradis. Yandi lutaka ve na purgatoire comme la plupart des humains. Beto me zaba ti fête yango ba ke célébrer yawu le 15 août, yina ke vandaka Assomption ya Vierge Marie. Et samu na inki Marie me kwenda ve na purgatoire? Samu ti yandi kele l'Immaculée Conception. Son corps n'a pas été corrompu par le péché. Et puisque nous savons que l'âme passe par le purgatoire pour expier les fautes commises pendant la vie terrestre, Marie, selon le dogme de l'Église catholique, qui fait d'elle l'Immaculée Conception, puisque Dieu ne pouvait pas permettre que son fils naisse d'une femme ordinaire, c'est-à-dire pécheresse comme les autres humains. Ba ke na kuzonza na beto ti Marie salaka disumu ve, samu l'Église ke na kuproclamer yandi Immaculée Conception. Yandi sumukaka ve. Na beto, c'est une question de logique parce que mwana ya Nzambi lenda butuka ve na muntu to na kento ya masumu mutindu bantu nyonso. Nzambi salaka exception na Marie pour que yandi vanda Immaculée Conception, parce que yandi prévoir que mwana ya yandi zola butuka na Marie. Donc yandi lenda baka ve muntu yina me luta na lisumu to me zinga na lisumu mutindu beto. Et le deuxième privilège de Marie, c'est Marie qui console et soulage les âmes du purgatoire. Ce rôle lui est reconnu par l'Église. La Mère de Dieu apporte consolation, soulagement et délivrance aux âmes du purgatoire. Directement, en particulier à l'occasion des fêtes. Indirectement aussi, en suggérant aux fidèles sur terre de leur venir en aide par leurs prières, leurs sacrifices et l'oblation du saint sacrifice. À certains d'entre nous, aux plus généreux, de lui abandonner tout leur mérite expiatoire en faveur de ses pauvres prisonniers. À plusieurs d'entrer dans des associations fondées pour le soulagement des âmes du purgatoire. Na partie ya zole, ba ke na kuzonza na beto ti Marie ke kintwadi na bilunzi ya purgatoire. Yandi me zaba bampasi ya bawu. Yandi ke na kusambila samu na bawu. Yandi ke na kupesa bawu maboko. Directement, c'est-à-dire que yandi ke luta ve na bantu ya nkaka, mais yandi mosi ke kwenda basisa na purgatoire bilunzi ya bayina ke na kutala mpasi na boloko yina, surtout na ntangu ya ba fête. Ba fête ya Marie, yandi ke na avantage, yandi ke profiter na ba fête yina samu na kubasisa bilunzi mingi na purgatoire, na bilumbu yina. Et nous avons la fête de Noël qui approche. C'est la plus grande des fêtes au cours de laquelle Marie libère une multitude d'âmes. C'est l'Église qui nous le dit. Marie ke na kulibérer yandi mosi bilunzi ya purgatoire. Nzambi me kupesa yandi muswa yina samu ti yandi kele ntumi, yandi kele la reine, mfumu na purgatoire. Yandi ke na kubasisa bayina ke na boloko ya purgatoire. Yandi ke na kuluta mpe na bayina yandi ke na kupousser na kusambidila bilunzi ya purgatoire. Yandi ke na kuluta mpe na bayina yandi ke na kubokila na mabundu yina ke sambidilaka bampangi yina me bika luzingu ya ntoto yayi. Mutindu Notre-Dame du Suffrage, mutindu Notre-Dame de Montligeon. Yina, bayina yandi me kusola, yandi me kubokila, ba me kundima na kunata na musambu bampangi yina ke na kutala mpasi na boloko ya purgatoire. E bayaya, ya ke bweso kana Mama Marie me kusola nge na kusala kisalu ya yandi. Elle-même, en tant que mère, est la co-rédemptrice. Yandi ke na kusala kintwadi na mwana ya yandi. Kasi yandi ke na kusola mpe awa na ntoto bayina ke ndima kusala na yandi kisalu yina Nzambi me kupesa yandi ya kuvukisa bantu. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu na ya Ghislain avant beto continuer émission. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de faire un beau silence pour habiter chez lui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Chers frères et sœurs, après ce coussin musical, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire. Et ce soir, nous parlons de la sainte patronne du purgatoire, qui n'est que Marie. Nous sommes au mois de novembre, mois que l'Église universelle a dédié aux âmes du purgatoire, aux défunts. Et ya ke occasion na beto nyonso na kuprofiter na ba enseignement ke na kuluta na radio, na ba chapelet ya Molijom, ba enseignement yina ba ke na kulutisa beto na 14 heures sur Radio Maria. Beto profiter na ba enseignement yina na kuzaba mbote yinki kele luzingu ya muntu na manima ya lufwa. Beto fwana kulongoka pour que beto profiter na ba enseignement yina. Samu ti kana beto me négliger yawu, kilumbu ke kwisa beto ke zaba kuregretter attitude yina. Il en va de notre vie éternelle. Beto fwana kulongoka. Kana beto me zaba déjà ndambu, voyage yina beto ke na kusala, wapi mutindu ya ke kusalama, ya ke vanda façon mosi ve na muntu yina ke surpris ti nge ke na kuvoyager, mais nge ke na kuzaba ve ba étape ya voyage. Yina ni l'enseignement yina l'Église ke na kupesa beto sur les âmes du purgatoire. La vie dans l'au-delà, la vie après notre vie sur terre, ce qui nous attend après notre mort. Samu ti na ntangu yina beto ke zonza diambu ya lufwa, bantu mingi ke tala que on devait avoir autre chose à faire que parler de la mort. Mais kana beto zonza, beto zonza ve, cette mort-là finira par arriver. Mais ya ke mbote que beto vanda prévenu et que beto baka ba disposition ya beto pour nous préparer. Parce que la mort finira par arriver pour chacun de nous. Ni kuna bayaya, beto ke na kucontinuer émission ya beto, yina beto ke na kuzonza, Marie libère les âmes du purgatoire. C'est l'Église qui nous le dit, mais nous avons aussi beaucoup de témoignages dans ce sens. La Vierge Marie peut aussi libérer les âmes du purgatoire, comme elle en témoigne lors de son apparition au pape Jean XXII en 1317, lorsqu'elle disait : « Moi, leur mère, je descendrai par grâce auprès d'eux. Je les délivrerai et les amènerai à la vie éternelle. » Mama Marie ke na rôle ya nene ya kujouer na luzingu ya beto bantu. Na yina ya ndimaka au pied de la croix d'être la mère de tous les humains. Na yina Christ na ntangu yandi vandi kufwa me lakisa yandi Jean, yayi ni mama ya nge, mama yayi mwana ya nge. À travers Jean, Mama Marie ni beto nyonso yandi kuyambaka comme ses enfants. Et yandi me zaba ti, kana yandi pesa beto maboko ve, mingi ke kuvuka ve. Même bayina ke ndima yandi ve na luzingu ya bawu. Même bayina ke finga yandi, bayina ke critiquer ti yandi ke kento mutindu bakento nyonso. Mais beto na ba catholique, beto me zaba ti Marie n'est pas une femme ordinaire. Elle n'est pas une femme comme toutes les autres. Elle a des privilèges que les autres femmes n'ont pas bénéficié de la part de Dieu. Donc, elle ne peut pas être placée au même pied que toutes les autres femmes. Et beto mosi ba catholique, beto fwana ntete kupesa yandi buzitu. On ne nous demande pas d'adorer Marie, on ne nous demande pas de la prier, mais nous devons la vénérer comme mère, comme médiatrice. Ni yina beto ke na kutala na témoignage yayi mu ke na kutangila beno concernant le rôle de Marie dans la vie des hommes, surtout après la mort. Yandi ke aider beto, yayi beto ke ntete moyo, kasi na manima ya lufwa, yandi ke bikaka beto ve, puisqu'elle est la patronne du purgatoire, elle est la mère des âmes du purgatoire. Yandi ke sika nyonso yina bana ya yandi ke na kutala mpasi. Ni kuna beto ke kota na témoignage ya bubu yayi, qui se trouve à la page 141 du livre Mois des âmes du purgatoire de Jean-Marie Girardin. Mois des âmes du purgatoire de Jean-Marie Girardin. Là où demeurait sœur Catherine de Saint-Augustin, habitait une femme appelée Marie, qui, dès sa première jeunesse, avait mené une vie de débauche. Bayaya, beno excuser munu, mu ke changer nkumbu ya Marie pour qu'il n'y ait pas de confusion. Samu ti on parle d'une jeune femme qui s'appelait Marie, mais ya ke sala confusion na Marie ya Sainte Vierge. Beto ke bokila yandi Marceline. Donc, je reprends. Là où demeurait sœur Catherine de Saint-Augustin, habitait une femme appelée Marceline qui, dès sa première jeunesse, avait mené une vie de débauche. L'âge ne la corrigea pas, à tel point que les gens de l'endroit, dégoûtés de ses désordres, prirent le parti de la chasser de la ville et de la reléguer dans une caverne, obéissant alors à une réaction tout humaine. Ce fut là qu'elle mourut peu après, sans sacrement et privée de tout secours humain. Une pareille mort ne paraissait pas mériter les honneurs de la sépulture religieuse. Aussi fit-on d'autre cérémonie au cadavre de cette femme que de l'enterrer dans les champs comme celui d'un animal. Sœur Catherine, qui avait l'habitude de recommander à Dieu les personnes de sa connaissance qui mouraient, ne songea point à la vieille pécheresse, la croyant damnée selon l'opinion de tout le monde. Il y avait déjà 4 ans que cette femme était morte, lorsqu'un jour, Catherine étant en prière, une âme du purgatoire lui apparut et lui dit : « Sœur Catherine, quel malheur est le mien ! Tu pries pour tous ceux qui meurent. Il n'y a que ma pauvre âme dont tu n'as pas pitié. » « Et qui es-tu ? » demanda Catherine. « Je suis cette pauvre Marceline qui mourut abandonnée dans la caverne. » « Quoi ? Tu es sauvée ? » s'étonna Catherine. « Oui, je le suis par la bonté de la Vierge Marie. Dans les derniers moments, abandonnée de tout le monde et me voyant souillée de péché, je m'adressai à la Mère de Dieu et lui dis du fond de mon cœur : Ô vous, le refuge de ceux qui sont délaissés, ayez pitié de moi qui suis abandonnée du monde entier. Vous êtes mon unique espérance. Venez à mon secours. » Je ne priai pas en vain. C'est à l'intercession de Marie que je dois d'avoir échappé à l'enfer par un acte de vraie contrition. Cette reine de miséricorde m'a obtenu la grâce que la durée de mon purgatoire soit abrégée. Il ne me faut plus que quelques messes pour être délivrée. Fais-les dire pour moi, et je te promets qu'une fois dans le ciel, je ne cesserai de prier Dieu et sa très sainte mère pour toi. Sœur Catherine fit aussitôt célébrer les messes, et quelques jours après, cette âme, brillante comme un soleil, lui apparut de nouveau, lui témoignant sa reconnaissance. Je te remercie, Catherine. Le paradis m'est enfin ouvert et j'y vais célébrer les miséricordes de mon Dieu et prier pour toi. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu na manima ya talatala. S'il te plaît, Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de vivre en sa présence pour mieux lui dire oui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. S'il te plaît, Sainte Vierge, obtiens-nous de Jésus de choisir l'espérance pour fleurir l'aujourd'hui. Marie, tendresse dans nos vies. Marie, chemin qui mène à lui. Ton oui fleurit dans notre vie. Merci pour ce cadeau béni. Merci à Ghislain pour ce coussin musical. Bayaya, beto ke na kuvutuka na témoignage ya beto yina beto me kuwa na bwala yina vandaka sœur Catherine, vandaka mama mosi vandaka na luzingu ya yimbi. Depuis bumwana ya yandi, yandi me kula, mais yandi vandi changer comportement ve. E bantu ya bwala yina, ba fatigué na kupesa ba conseil, ba me bingisa yandi na bwala, ti nge ke na luzingu ya nsoni, nge lenda vanda diaka na kati-kati ya beto ve, kwenda kuvanda na kati ya forêt. Beto zola diaka ve kutala nge na kati ya bwala ya beto. Ni yau yina ndumba yango kwendaka. Ba me bingisa yandi na bwala, yandi me kwenda vanda na kati ya forêt. Kimbevo me kuzwa yandi, e ni kuna yandi me kufwa sans que yandi kuzwa ba sacrement yina beto ke lombaka na ntangu yina beto ke belaka avant lufwa. Yandi me kufwa yandi mosi, ba me kwenda kuta nzutu ya yandi. Na ntangu ya ntama, ba vandi zikaka na cimetière ya ba chrétien. Nge ke chrétien, ba me zika nge. Mais yandi ba tala ti masumu lotilaka na luzingu ya nsoni yina vandaka na yandi. Ba me zonza ti beto lenda kuzika yandi na cimetière ya beto ve. Donc ba zika yandi mutindu kibulu, samu ti yandi mosi vandi zitisa ve nzutu ya yandi. Bamvula iya me luta. Na manima, sœur Catherine vandi sambila mingi samu na bilunzi ya purgatoire. Yandi ke na kutala na vision, kilunzi ya purgatoire ke na kuzonza na yandi: Nge ke sambidilaka bantu yina ke na kufwa. Kasi kaka ni munu nge ke na kunata ve na musambu ya nge. Ni kuna sœur Catherine ke demander yandi: Nge nani? Yandi ke na kuzonza: Munu ni Marceline yina beno bingisaka na bwala. La sœur me pamuka: Yinki, nge me vuka? Ni kuna Marceline ke na kuzonza ti ya kieleka mu me vuka na luzolo ya Mama Marie. Na ntangu yina beno bingisaka munu, mu vandaka munu mosi na kati ya kimbevo, mu vandi tala mpasi, ni kuna mu lombaka na Mama Marie na kupesa munu maboko pour que mu viluka, mu changer luzingu. Mu sambilaka ya mpamba ve, Mama Marie kuwaka musambu ya munu. Ni yau yina, na yina yandi kuzonzilaka munu, mu me échapper na enfer. Samu na musambu ya Mama Marie, mu me kubwa ve na enfer. Kana Mama Marie sambidila munu ve, mu zola kubwa na enfer. Mais yandi me sambidila munu, Nzambi me tala munu kiadi, ni yau yina mu me kubwa na boloko ya purgatoire. E samu na musambu ya Mama Marie mpe, Nzambi me kundima na kukufika ntangu ya munu na kati ya boloko yina. Kima me bikana na munu, kaka ni quelques messes yina nge ke lomba samu na munu, pour que mu basika na boloko yina, mu kota na paradis. Sœur Catherine me sala yina kilunzi ya Marceline lombaka, yandi me lomba ba messe samu na yandi, e na manima kilunzi ya Marceline me kwisa kutalana na yandi, na kuvutula matondo. A me zonza na yandi: Ntangu ya munu ya kukota na paradis me lunga, ni kuna mu ke kwenda kudumisa nkembo ya Nzambi, e mu ke zaba mpe kusambila samu na nge. Bayaya, na témoignage yayi inki beto ke retenir? Luzingu yina beto ke nataka awa na ntoto, na ntangu ya nkaka, bampangi ke na kupesa beto ba conseil, ba ke na kulwengisa beto, beto ke kangaka ntima. Beto ke zolaka ve kuviluka, alors que Nzambi ke pesaka beto ntangu nyonso occasion ya kuchanger luzingu ya beto. Na manima ya lufwa ya Marceline, babantu me zika yandi mutindu kibulu, samu ba talaka luzingu yina vandaka na yandi ntangu yina yandi vandaka moyo. E na ba jugement ya bawu ba me tala ti yandi yayi kaka ni na enfer yandi lenda kwenda. Beto lenda tula yandi ve na cimetière chrétien. Na manima ya 4 ans, na ntangu kilunzi ya Marceline ke kwisa kutalana na sœur Catherine, yandi ke kupamuka. La sœur ke zonza: Wapi mutindu nge muntu vandaka na luzingu ya imbi, nge kele na purgatoire? Ni kuna Marceline ke na kupesa raison ya salut ya yandi, présence ya yandi na purgatoire. Attitude ya bantu ya bwala yina, attitude ya religieuse yina, tii ntangu yayi beto mpe ke na kuvanda na yawu. Beto ke juger ke en tant qu'humain. Mais Nzambi ke na jugement ya yandi ya nkaka. Et on a l'impression que nous sommes même plus sévères dans nos jugements que Dieu lui-même, qui est le véritable juge. Beto ke juger ke imbi bampangi. Beto ke condamner bawu. Beto ke zimbana ti beto mpe beto ke bantu ya masumu. Kana Marceline vandaka na luzingu ya yandi ya imbi, beto mpe beto ke na masumu yina beto ke salaka, yina Nzambi ke ndimaka ve. Mais comme d'habitude, nous ne voyons que la paille qui est dans l'œil de l'autre. Beto ke kuna na kujuger, na kucondamner, beto ke na kuzimbana ti parfois beto ke sala même disumu yina ke lutilaka na yina muntu yina beto ke na kucondamner ke salaka. Ni kuna sœur Catherine ke na kupamuka, yandi ke na kuzonza na yandi: Nge na purgatoire, c'est-à-dire que mu lenda croire ve que nge vanda na purgatoire, après luzingu yina nge me kunata awa na ntoto. Mais Nzambi ke na kulakisa beto ti mutindu Jésus yandi mosi zonzaka yawu na kati ya ndinga ya Nzambi: Ne condamnez point, ne jugez point, afin que vous ne soyez pas condamnés, que vous ne soyez pas jugés. La mesure dont nous nous servons pour les autres servira aussi pour nous. Mesure yina beto ke na kubaka na kujuger bampangi, ni yina Nzambi mpe ke utiliser na kujuger beto. Nous n'avons pas le droit de juger les autres. Parce que souvent, nous ne sommes pas meilleurs qu'eux. Bawu aussi, malgré disumu yina beto ke na kucondamner na bawu, ba ke na ba qualité yina beto kele ve na yawu. Yayi ni témoignage ke na kulakisa beto rôle ya Marie na kati ya luzingu ya bana ya yandi. Rôle ya Marie en tant que mère des âmes du purgatoire, Marie comme la sainte patronne du purgatoire. Ni kuna bayaya, beto ke sala ngolo na mwa bilumbu yayi me kubikana na 31 yayi samu na bilunzi ya purgatoire, na kuzimbana ve bayina me bika luzingu ya ntoto yayi. Beto ke banda ntete na bayina vandaka na makanda ya beto. C'est un devoir pour nous de prier pour nos parents défunts. Beto ke banda na bayina ya famille ya beto, yina beto ke zimbanaka, e mingi mpe ke lomba ba messe kaka na ntangu ya novembre. C'est comme si beto ke na bambevo na kati ya l'hôpital, e beto ke vingila kaka ngonda ya novembre na kusumba manganga ya ba ordonnance yina. Muntu ve ke zonzi ti na purgatoire, yandi ke ve na muntu ya dikanda ya yandi. Ikele ve. Parce que ntangu nyonso bantu ke na kufwa, et notre espérance, c'est que ba kuma au moins na boloko ya purgatoire, puisque nous ne pouvons pas aller directement au ciel. C'est un privilège que Dieu n'accorde pas à tous les hommes. Ikele na bayina me kwenda directement na zulu, mais ba ke mingi ve par rapport na nombre yina ke na kubwa na purgatoire. Ni yawu yina bayaya, na ngonda yayi ya novembre, yina l'église ya ntoto ya muvimba ke na kunata na musambu mpimpa na ntangu, bampangi yina me bika luzingu ya ntoto yayi, beto kuzimbana bawu ve, beto sambila samu na bawu, mais surtout beto lomba ba messe, samu ti bubu yayi ni ba ke na nsatu ya misambu ya beto, mais kilumbu ke kwisa, na manima ya lufwa ya beto, beto mpe ke vingila misambu ya bayina beto ke bika awa na ntoto. Bayaya, émission ya beto ya bubu yayi me manisa. Vandaka kintwadi na beno Nathalie Bwelasa, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain Iguya. Matondo na beno nyonso me kulanda munu. Donne-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Qu'ils reposent en paix. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Que ton oreille se fasse attentive.